Katukad ti Basol. Tinapalabas, apaman anaamuan ni Dagimay anapaltugan ni Boy. Napan adagos iti dagos ni Joy, bareng ijay ti pakakitaan na iti daytoy. Nabang aran nga rod, idi nakita na asibibiyag ni Boy. Impakamu ni Boy adam gislang ti sugat na, ket da Joy ken adilin ti mangas asikaso ken kuana. Nakuna ni Dinggas anasaysaya at no madayupay lang daytoy. Nagdinamagan iti sentro, anipoy ket natayan gapu iti pan nakapaltog na. Nagdanag ni Padre Mateo, iso nga uray rabiin ket napan iti ospital, tapno kasarita na da Joy maipapan iti dayta abanag. Ket kastauna iti panagyaman na, tanaamuan na kani Adeline asibibiyag ni Boy. Kabayatan na, impakamu ni Margarita kani Donna ana itabon adagos ti bangkay ni Boy. Isu adidan makita ti bangkay na. Nalagip nga rod ni Donna ni Joy, ket napanday di ospital tapno kasarita na. Itagagayam, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol! Joy, kaya't nakakasarita ni Ma'am Donna. Mapantabit ijerwar, itayan ti kutsina. Anya? At daladamagan na kan ka, may papan ka ni Manong Boy. Anya ti damagan na? Diyak mo. Kaya't nakalaunay ang makasarita, may papan ka ni Manong Boy. Iso ang mapanta ko man iti ayan na. Ba impasiguradom ka di kanyak? Asaan nga agaramid iti madi ni Donna? Diyak kayat ti apa? Iso akayat ko nga ibagam ti pudno. Wan, Joy. Kaya't nakalaang ang makasarita ni Ma'am Donna. Sige, mapanta iti ayan na. Anya ti ibagam, Donna? Joy, ayan ti bangkay ni Boy. Ha? Kaya't ko ang makita ti bangkay na. Kaya't ko ang makita ti bangkay na. Nangagmo ka di, Joy. Awanan, naitabunan. Anya. Apaya di yung imbaga kanya. Tapno makita ko mamit ti bangkay na. Ladingita. Nimdimi nga min ammo, ti pagsarakan mi kan ka. Amom! No talaga kayat mo! Ladingita, Donna. Awanan kay ti ba enjoy? Impaida mo kanyak ni Boy. Agraman bangkay na. Agbayad ka kanyak iti daytoy ngay naramid mo. Donna, sana siyak ti pabasulam. Gaputa oras siyak. Diyak nakita ti bangkay na. Anya? Iso ang mabalin ka di. Sardengan na kon, Donna. Sige, agsubli ako dito ospital. Ado pa'y tinaskan nga aramidak. Awanan kay ti ba enjoy? Impaida mo kanyak ni Boy. Agraman bangkay na. At tantual daw mo. Imay ni Padre iti rabii iti ospital, Boy. Nadamag na nga dan napaltugan nga agnagan iti Boy. Agayim ti agnagan iti arson kat natay. Apaman ang nadamag na dayta, imay iti ospital. Nagdanag kan ka. Iso anapan iti ospital. Taamon na kada kami nupod no ti damag. Kat imbagami matan kan ko na. No apay akas jay ti na ipadamag. Anatay kan. Kaya't nakaamakita ni Padre. Iso analabit, umay inton madamdama. Takas tamot ti ko na iti rabii. Sige. Awan parikot iti dayta. Agyaman ak marong kar kayo, Padre. Gaputa kayat ka kumustaan. Nagdinamag yung sentro anatay kan Boy. Kasta ti kayat ko, Padre. Iti kasta. Agsardangan dagiti kabusor ko. Anya ti kayat mo sa Boy? Ti pan nakapaltog ko. Ket amok ana igagara dayjay. Amok ani Don Juan ti aking kapanunutan. Anya?
Gapo ta pinagkadkadak tikid daw na. Amaki grupo akan kwa na. Imbagak ajakon kayat ti agaramid iti kinadakas. Kat kayat kon ti agbalbaliw. Anya ti kayat mo kasawan iti dayta boy. Padre, dakas ak atao. Ado ti kwartak, ngam nagtaod iti dakas apanggadan. Adda plantasyon ni Astor Angel iti marihuana. Kat ijay ti pagtrabtrabahwak. Aglako, wenno agi dilibrak iti marihuana. Kasta ti trabahok. Anya? Kat gapo ta pinagkadkadakmat ni Amo Astor iti kayat na nga aramidak. Apo urak kano ti restaurant ni Don Juan. Nakaungat kanyak. Dayta ti may sa rason no apay api manawak. Kat binilin na dagiti pasurot na itirwar amang patay kanyak. Anya? Unay medten ti kasta boy? Dakas a tao ni Astor Angel, Padre. Tipan nakapaltog ko. Kat mabalin a kapanunutan met ni Astor. Wenno ni Don Juan. Ngem, agyaman tayo ti Diyos, ta si bibiyag ka, boy. Wan, Padre. Pagyamanak iti Diyos, tadamgis lang ti sugat ko. Agpaimbagak, kat amuak no asino tinangpaltog kanyak. Ha? Kayat mo ti agibales? Kayat ko laida nga ikan iti leksyon. Sa anak ngamin amamati, anayaw awan abala tinang tama kanyak. Talaga asyak ti punteryada. Di ka ko magibales, boy. Ang mga nod at damay sadmak ka. Numatayak, nalabit aday tanti apit ko, Padre. Boy, saan ka agsaw iti kasta? Tinasayat nga ramidem, kat pumanaw kan dito yung lugar. Tapno maya dayo kay tipeggan. Napanan ni Padre, boy. May sa ti bagbagada kanyak. Ni Nanang Dagimay, ni Tatang Dinggas, ni Auntie Gracia, kan kastamatan kini Padre. Kayat da nga umadayo ak, tapno mailiklikak iti paggad. Kasano nga ron itan? Urayak nga agimbag ti sugat ko. Ha? Umadayo ka? Juan, umadayo ta. Isurot nak? No di ka sumurot, amangan no maisagmak ka. Gaputaan mo dagiti kabusor ko agayim ka. Boy, Adda planok. Ngamnaskan nga agtong palak itikid daw da Tatang Dinggas. Umadayo ak. sige, boy. Sumurot akan ka. Agyaman akin ka, Arson. Tadda kalatakat kadwak. Napudno ti panaggayim ta, boy. Kan babaan kan ka, medyo nagbalbaliwak mo tan. Anya? Wen, boy. Saan ka di aman nipdutak pa idi? San laman nipdot? Hulda pay. Ngam nagbalbaliwakon. Katagyaman akin ka. Gaputa saan ka asimmi na kanyak. Husto ti kunam. Napudno ti panaggayam ta. Amo, yung kami makimisa ka ni Dinggas, iso nga rumwar kami. Agsubli kami ito no malpas ti misa. O sige. Da kayo nga ka ni Ma Margareta, amo. Makimisa kayo, mat. Ada matan ni Ma Margareta. Si Mang Patan ide namin saan nga rabi eh. Wen, mapan kami makimisa. Aya. Ay, sige ang arod, amo. Agigidyan tayo na. Agrubuat kami ka ni Dinggas. O sige. Da kamin ka ni Adiling ti mapan makimisa. Saan kayo arumwar? Ha? Amang anuan niya ti mapasama kada kayo jay. Nang ro na pa'y tako ng mga impang tana ka ni Dona. Tiyan mo na kat natayak. Iso nga ang mga ano ad-addan adakas ti aramidan na ken ka. Saan ko matabasol no natay ka ah? Sikat ti pangidas ala ni Dona iti sakit tinakam na. Iso asaan kayo pala nga rumor? Sige, no day tati kunam, agtungpal kami. Nadanon man ang tel daw ti Domingo.
Ngintay panagdayaw iti Dios, kakabsat kan Kristo. Kaya napintas sinaibasa ang mensahe kada kayo ita Domingo. May papan ti panagayat iti kwarta. Ti panagayat ti kwarta iso ti pagtaudan iti amin nakita ti kinadakes. Ada dita ti simina iti pamati, gapu iti tarigagay da abumaknang. Ada dita iti pumatay gapu matlang iti kwarta. Ada dita ti sinadaan na pumatay gapu iti kwarta. Ada dita ti mga ramat iti kwarta na, tapno lang agtultuloy iti turay. Ada dita ti agtultuloy ti kinadakes na, tapno agtultuloy met ti kinabaknang na. Ngam kakabsat kan Kristo, aday wan tayo kumadag ito'y abanbanag, kas anak ti Diyos. Kaya't ikagumaan tayo asulutan ti kinalinteg. Tinadyosan na biyag, ti pamati, ti ayat, ti kinaanos ken kinatakneng. Saan tayong agtalek iti kinabaknang, kaputa mapukaw tumetlaang dayta. Ngam bumaknang tayo iti nasaya at nga ramid, nga agbali na pundasyon tayo iti masakbayan tayo. Ket maragpad tayo tinapaypay so abiyag. Ngarod kakabsat ken Kristo, sapay lakuma, taday ito ang mensahe tayo ita Domingo, kaya din tayo ipabiyag itinaldaw, taday ito iti pagayatan di Diyos. Agpakada kamen, Padre. Agpakada kami, Padre. Kumusta ni Boy? Awan ti pagdanagan yu kan kuana, Padre. Sige, Padre, ingkamin. Diyos ti kumuyog kada kayo. Sige, Padre, ang kamen. Kumusta, Padre? Kumusta, Padre Mateo? Nasayad lata, Senyor Astor, Madam Margarita. Da kayo, kumusta kayo? Nasayat kami lata, kaskan ka. Mayat ti mensahem itay, Padre. Siya ka di ti paspasagidam itay, Padre. Awan ti sino man apaspasagidak, Senyor. Tay timbinglay ko itaya mensahe kat para kada tayo amin. Palagip kada tayo nga anak ti Dios. Huwen mat ngagpaiso, Astor. Si kakit di mat. Alakit din, mapantan. Sige, Padre, ingkamin. Diyos ti kumuyog kada kayo, Madam. Talaga akarkaritin na ti awanan pa inapati. Kasjay kit din ti mensahe na. Una rod. Kaslay bagbaga na ati kinabaknang mo. Ti Diyos mo, Big Lord. Maaramid mo ti pumatay, gapo taado ti kwartam. Kasta talaga ti turong na, Jonas. Mas pasagidan na ka talaga na Japadi, Big Lord. Sige, Big Lord. May salabilin mo. Aramidan niya dagos. Saanan, Jonas? Sana? Ito lang mapaspasagidan na kalatan, Big Lord. Bayam lang, Jonas. Tayti ka nito amapunwanak. Ipapatay ko kan ka. Wan, Big Lord. Basta dakdakal matitangdan mi, ha? Ngamin. Paadi, tipuntiryan mi. Apay, gaputa padi? Dakdakal titangdan niyo? Natural, Big Lord. Nangingi na day jay tapadi. Sige, awan parikot. Ngam no ita, bay ampay lang. Urayem ti signal ko. Ket di ka basta gunay, Jonas. Maawatam. Wan, Big Lord. Nakita kayo di simbaan dagimay. Ngam saan kayo na kinasarita? Maawatak no apay, ligaya. Nasaya at mataimay kayo dito'y dagos ni Joy. Apag iso, nag-take out ak iti makan. Aglalang lang kayon amangan. Uy,
Ureda kami. Nagpa-take out kami matitema kan. Kan nagpalengke kami. Gimatang kami kanidinggas iti adumanan nga sardinas tabas to dabuy. Kan piskaw kas kadya kareng ta ilaok ti peseng. Si kamat dagimay, day tala sardinas ti mo magatangan. Kat may mayate sardinas at nayunan dalang iti natang jipeseng mabalen. Wan mo't dinggas. Makitam dinggas. Si kang amin nga saan kang agpampanunot? Ti sardinas saan nga basta madadal. Wanan. Nanang, Auntie Dagimay, Uncle Dinggas, mangantayon. Oh, agay ayaban ni Joy. Umayak mo't makipangan. Uy! Tataaman siyo! Ibagmantay maya ka. Si kalangan te kurang. Ada kayo mo't gayam ditoy. Dagimay. Dinggas. Wan, tata. Ala, intayon ijay unag. Tagsasango tayo amangan. Sige, apong. Dakayon ti mangidaulo iti kararag, sakbay amangan tayo. Win apo. Sige. Agkararag tayo nga raw. Itinagan ti ama, ti anak, ti Espiritu Santo. Amen. Apo Diyos, naimbag nga oras mo. Anyamatan niya apong. Iseryoso yung Saan nga ang angaw? Ay, saan nga ang angaw ti kasjay, apo? Siyempre, kablaawak mo't ni Apo Diyos, Un mat ngagpaiso. Saan mat nga dakas nga kablawan tayo ni Apo Diyos ite naimbag nga oras. Itilikodan ti amin. Adapay lagundaway tayo nga agsasangwa kastoy. Kat naragsak tayo. Pagyamanan tayo dayta iti Diyos. Ala, agulimag kayawn, ta ituloy kaw ti agkararag. Pagyamanan tayaw ti Diyos. Gapo iti daytoy ataraon, nga intay amay. Sakbay pumanaw kayo, Tatang Dinggas. Nanang Dagimay. Kayat ko nga ibaga kada kayo. Ngagtong palakon iti kayat yo amin. Nga anya, boy. Nga umadayo kamin kini Arson. Ha? Agtong palak itinakunan ni Auntie Gracia. Mapan kami iti lugar anam namaan na natalgad para kada kami kini Arson. Boy. Sige, boy. Owen, kayat ko diyata. Kayat ko nga talaga. Uresan kapel ang makit kita. Basta natalgit ka. Nasaya at launay dayta, boy. Pakaragsakan mi kininanang mo Dagimay. Kat kayat mi amaamuan, no kaano ti ipapanaw yo, tapno maitulod da kayo. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan. Katukan, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Katukan, ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.